Hari ini kita mau mancing belut ya teman-teman. Nih, ini kemarin baru DXA sekitar 3-4 harian kemarin kayaknya. Baru DXA ini. Terus yang di sekelilingnya sini pada itu teman-teman, pada surut airnya. Nih, pada surut kayak gini. Kita cari lubang belutnya. Kesempatan ini, mumpung belum dicari orang. Oke, ini saya mau bantu bapak nyari dulu teman-teman. Tuh bapak nyari ke sana, nanti saya ke sini ya. Tuh bapak di seberang sungai udah dapet tuh teman-teman. Kena orang tapi. Duh, gimana ya kesananya ya? Saya tak rono pak lagi. Ntar saya ke situ dulu cari jalan. Bapak di seberang, saya di sini. Bapak udah dapat duluan tuh. Ih jeruk lah gini. Nah, iki rong ya. Lah iya kok rong gede lembat nek nek ora lele. Nah, ada lubang besar di sini, lubang lembat atau lele nggak tahu. Ini tadi nggak niat di anu teman-teman, mau biar keluar dulu gitu, tapi udah keburu disamber duluan tuh. Wih, mantap. Mantap. Ini dapat yang pertama teman-teman. Ini ada lubang ya. Kita menemukan satu lubang. Posisinya ada di bawah kayu. Ini kayunya yang kita naikin teman-teman. Ini kayunya di sini. Ini lubangnya. Lubangnya ada di sini. Entah lubang lele apa lubang lebat ini. Nggak tahu lubang lele atau lembat nih teman-teman. Apa malah belut? Tapi kalau belut masa gedenya kayak gini lubangnya. Ini dong. Cepatnya. Tunggu tangan. Yang mana dipelintir aja. Mbak Melayu kan orang sidik. Orang rajeru. Oh iya. Dipangan? Dipangan tapi makannya kok ngono. Kok makannya kayak gitu tadi? Kayak lele. Kayak lele teman-teman kata bapak. Tapi udah ulet. Cuk. Kayak lele. Kena iki. Kena nih. Lele pak. Lele. Lubangnya cetek banget anak lele ini. Lubang cetek banget kok bisa ada lelenya itu loh. Gede mana? Gede ini. Ini udah kategori besar banget ini. Lele segitu kok. Lubangnya lo. Lihatnya juga enggak gadek kok. Kurang gadek teman-teman lubangnya. Lihatnya juga nggak semangat ya. Paling ukurannya cuman setengah depa. Lubangnya itu hancur ya. Gini aja masih hancur. Lihat awaknya hancur. Mungkin masih ada ini yang lainnya ini. Soalnya kalau belut nggak mungkin segede itu lubangnya teman-teman. Terus belutnya mau seberapa besarnya kalau segitu? Termasuk gede sih. Gede, ini gede banget ini. Kalau lele segini udah besar ini. Langsung kita masukkan kandang. Hancur ini. Tuh hancur. Mungkin masih banyak. Mudah-mudahan masih banyak temennya. Ini baru dapat 2 malah hujan deras ya teman-teman. Mendungnya putih banget tuh. Kita lanjutkan besok ya.
Tadi yang pertama dapat belut, yang kedua dapat lele. Tapi baru dapat itu, terus kita naik lagi mau cari lubang lagi, malah hujan deras nih teman-teman. Kita lanjutkan besok. Lihat, kolam tomannya sudah 80% ya. 80% sudah kolam tomannya. 20% lagi udah jadi teman-teman. Udah siap diisi toman. Ini baru dapat 2 hujan ya. Sampai rumah malah terang nggak jadi hujan. Ini kita masukkan kolam 1. Belutnya kita masak aja besok. Kita carikan temennya besok teman-teman. Kita carikan tunggalnya. Dimasukin kolam. Ini besok kalau udah jadi kita langsung berburu toman lagi nih. Buat koleksi nih, koleksi kolam teman-teman, kolam baru. Oke, sampai jumpa besok ya. Hari ini kita lanjut ya teman-teman. Lanjut cari belut lagi. Kemarin itu baru dapat 2 hujan teman-teman. Hujan di sana itu hujan deras. Pas sampai rumah itu nggak hujan. Terlanjur bajunya sudah basah semua ya. Nah ini hari ini kita lanjut nih di tempat yang baru, lokasi baru. Tapi masih bawahnya kemarin sih yang di eksa itu. Ini juga bekas eksaan baru nih teman-teman. Nih, bekas eksaan baru. Tuh. Dicuci paritnya. Nih, bapak pancingnya dimakan nih teman-teman. Lihat nih. Tadi saya baru nyari-nyari ke sana. Walah, asas. Pas duluan dari pancing ya. Untung nggak lepas teman-teman. Untung bapak tangannya keset ya. Oke lanjut. Saya barusan ngerintis ke sana teman-teman. Nih lihat teman-teman. Ini dimakan nih. Barusan saya nggak sengaja saya utik-utik kayak gitu. Tuh. Aduh. Alhamdulillah. Nggak sengaja teman-teman. Awalnya kan saya bacok ini nih. Nih, centol itu. Ini mau parang. Iki dia. Awalnya kan saya bikin lubang di sini. Nah ini. Saya pancing. Saya kira lembat. Nggak sempat ngerekam teman-teman. Langsung dihantam. Belum sempat ngerekam ya. Udah langsung dimakan. Besar lagi tuh. Berarti ini nanti kita cari lagi nih ke atas. Anakan wadernya banyak banget tuh di dalam. Anakan wader. Oke lanjut ya. Ini bawah kayu nih. Sana arahnya. Nanti saya cari lagi di sebelah situ. Besar kok. Besar teman-teman belutnya. Besar. Emang dorong sing mau gak? Aku lihat di guys. Lah ya mau takon lurus rono kan padang kuwi. Oh iso aku lihat kene. Duri sawitnya banyak. Iya iki wes. Ket mau aku tak ning kono ra nemprong iki. Di sini, Pak.
Apa sing mau? Kudu. Bapak dapat. Nggak tahu belut, nggak tahu lembat. Nggak tahu apa ini. Nggak tahu apa nih, lihat. Soalnya pakai ini didegakkan kok ambruk. Pakai kayak gitu, terus ditinggal nyari lubang tadi itu teman-teman. Belut teman-teman. Dapat belut lagi ya. Orangnya ngomong. Tidak. Udah gede sih. Mantap. Besar sih itu. Oke, lanjut lagi, saya mau cari lagi nih. Barusan di atas sana saya udah nemu lubang tapi bapak panggil-panggil. Baru mau saya masukkan. Bapaknya udah panggil-panggil teman-teman. Betul. Cul. Aduh, rongnya lho, ombo banget, apik banget. Ini karena mancing udah nggak ada. Dapat 3 teman-teman. Dapat 3 terus nggak dapat lagi, kita pulang. Barusan itu hujan. Nih. Tuh. Hujan barusan sampai rumah terang teman-teman. Masih kayak kemarin. Di sana hujan sampai rumah terang. Baru dapat 3 kita. Terus akhirnya kita pulang sama belut yang kemarin, berarti 4 ini. Ini mau kita bakar, habis itu kita sambel ya teman-teman ya. Bakar sambel. Langsung kita bakar nih teman-teman. Ini belutnya semuanya 4 ya. Dapatnya tadi 3 emang, cuman sama yang kemarin tuh kan 1 teman-teman. Pas sampai rumah itu ternyata belutnya besar-besar. Kiar dibakar. Kiar dibakar dulu. Maksud dibakar, Pak? Tumbang kayaknya berdua. Engko anu manteng iku. Mateng iki panasnya pol. Panas banget ya. Iya lah. Bumbu-bumbunya digarang nih teman-teman. Dipanggang juga. Lagi apa? Oh, aku dimasukin paling bi. Iya toh. Oh iya. Taruh asam Kalau enggak. Oh iya bi. Oh iya benar bi. Berarti warnanya itu yang merahnya itu ada air. Iya. Soalnya dimasukin gitu. Ini loh yang Tuna. Tuna. Kumain, tak kira kopi kok cilik. Kopi wis bekas bandi we. Anu kamare cilik-cilik. Kok bekas kan? Kumain bekas bandi biyen.
Biar kan kita tuh rumah Bandi. Oh, aku. Bagus. Rumah kajian ini. Kalau maksudnya, itu kan di ya. Karena bangga si cilik. Rumah tadi orang direk, orang dianu. Maksudnya orang dianu. ora. Dadi terop iku ning ning gone rata, nang rataan genjot ning gone dhuwur memang keli-keli. Itu dhuwur. Rias pengantene 10 juta, terop terus 10 juta, jalanan 7 juta. Burung belanjaan itu. Malahan. Ini kan dibuka. Nomor 1 12 juta, nomor 2 14 juta, nomor 3 10. Karo taruh biasa apa? Apa deh? Taruh. Taruh RT kali. Oh. Senator kan cari wong Udin melu kerja PL kan. Semuanya loh. Ayo ayo dong. Malah ngene ayo dong. Aja wedi udan. Lho kok kowe wis bali, Pak? Kowe wis bali. Nembe Bali. Dang. Berangkat kapan? Tapi kalau orang yang haus hiburan mah Oh, kowe turu. Turun. Rasanya tak tadi dia mau. Tak golek ning kolong bareng bulane ra nek jebule turu ta. Ya bapaknya jengkel ngene wis tine duit arisan mbek bang kok bingung. bilang kapan tidur ya? Man. Ini ya apa? Aku tak dicinta kok dicinta. Berarti orang itu punya tarikan. Dia di gudang ngomong ngono. Kalau itu lah mau. Wis. Ngomong apa? Loh, langsung ada lampunya? Padang. Jaraknya nggak usah berdiri-berdiri, udah gitu aja udah. Wis. Yuk. Nah, ini sambal belutnya ini. Mantap sangar. Tapi nih bapak bikinnya kayaknya kelihatannya itu terlalu pedas ini. Ayo Lur, ikut makan. Bismillahirrahmanirrahim. Mari makan teman-teman. Mantap. Pedas. Kebanyakan lomboknya. Lalu datang terasi. Pedas nih. Mantap pokoknya. Serba bakar ini ya. Semua bakar semua ini. Tapi ya mantap. Main aja berarti. Ini rambut ini. Mungkin mulai datang.
terakhir nih. Oke teman-teman, cukup sampai di sini saja videonya ya. Kita lanjutkan lagi besok. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya.